Belai kheno uanamasingcha mangpili kasai phaikha TTAADC Khumulwng Kherengbar sak ham nokni ambulance malkhung sak hamya GB sak ham nogo twlangnani bagwi refer rohormani jorani bisingo dugar phiyogwi maliya, bebakno amang chimang chalaijak joto tongkosong tongnai lukurok. Malkhung number wngkha TR 01 K 0878. Obo haino joto tongkosong tongnai lukurok sak hamyarokno boma hai khe twlangnai. Jorani bisingo obo hai khe ambulance malkhungrok dugar phiyokmaya hwnkhe lama chowi painai jagaono hinwi joto tongkosong tongnai lukurok sawi tongkha. Obo haino kuchukni bororok, ojomarok, adongrok abono cherwi nainai da tabuk swngmung kotor achaijak. Khumulwng Kherengbar sak ham nokni mangpili belai kheno uanamasingcha achaiwi tongkha tabuk. Emergency wng tongo naidi eko. Kerema hospital o. Kono abo ambulance wngkha da. 5 minute ya, kono 5 minute ya, 10 minute, 15 minute wng tongkha do. Eko naidi, patients. Ambulance gari. Pura emergency se, doklong mai. O gari number do. Patients twlang bai eko, nai tongdi. Bo bahai wng tongkha naidi eko. Ambulance doklong maya. Emergency o doklong maya tongo ambulance eko Kherengbar ni. Doklong maya tongo naidi emergency. Kherengbar hospital o tongo, kholong maya tongo bar bar. Emergency tongo borok. Abde kono ambulance wng hai da? Emergency wng tongo naidi eko. Kerema hospital o. Kono abo ambulance wngkha da. 5 minute ya, kono 5 minute ya, 10 minute, 15 minute wng tongkha do. Eko naidi, patients. Ambulance gari. Pura emergency se, doklong mai. O gari number do. Patients twlang bai eko, nai tongdi. Bo bahai wng tongkha naidi eko. Ambulance doklong maya. Emergency o doklong maya tongo ambulance eko Kherengbar ni. Doklong maya tongo naidi emergency. Kherengbar hospital o tongo, kholong maya tongo bar bar. Emergency tongo borok. Abde kono ambulance wng hai da? Emergency wng tongo naidi eko. Kerema hospital o. Kono abo ambulance wngkha da. 5 minute ya, kono 5 minute ya, 10 minute, 15 minute wng tongkha do. Eko naidi, patients. Ambulance gari. Pura emergency se, doklong mai.